Ndi ku popife omufimanekwa wange keembinga neembinga. Ame ndi ku halele okupwilikina nawa kokambo ketu enya oko twa ninga enya efimbo hatu kwandjangele nako ko taka ti Nghipangelwa yaNghishidimbwa hano ka shangwa ku Alex N Johannes. Onda inekela omufimanekwa owa landula ngoo nee nawa okudja koshitukulwa shinya shotete fiyo ngoo nee omatukulwa aeshe fiyo ngoo nee etitano. Natu ye netukulwa letu etihamano. Konima eshi Nghipangelwa a ongela oimuna nokutema omadiko, okwa kala omutumba ndele ta tameke okulipula omutekulu. Okwa li lela e wete e na ondjo eshi ina lombwela omutekulu waye eshi a lombwelwa onguloshi inya. Okwa fudila mo omufudo ule ndele ta ti, Eshi oshili, oshi na okweetela nge. Mongula ei tai pi oshikundu nyaange xuxu ondi na oku ke mu konga. Ngeenge atushe omo twe uya okufila omu, natu file mo ashike. Omwiya womutekulu wange ngeenge okwa ka likola eemeke, ondi na oku ke u fudika ashike keumbo. Oshili, ondi na oku mu konga. Okwa pula kooxekulu ta ti, Vakulunhu vange, ame omunye ashike nda tala paife ngaha. Omutekulu wange kandi shi apa a yuka. Onda ninga shili epuko eshi inandi mu lombwela eshi mwa lombwela nge nohandi pula ediminepo mwaashi. Ondi shi kutya mutu apa e li natango oku na omwenyo shaashi oku li komwenyo wange nai. Manga Nghipangelo ina mana okupopya okwa uda ondaka tai mu ifana. Eshi a yelula oshipala shaye okwa mona omudidimbi waxekulu Shekunyekele e li ofika kombinga yediko a fikama. Ye mwene kakwa li ta dulu okumona oshipala shaye shaashi omudidimbe owa yuka ashike mombada. Xekulu okwa ifana Nghipangelwa ndele te mu lombwele ta ti, Kundila Nangula, lala oxwa yaShimpode. Oshike to kwena ouvaya womulumenhu ngoo ngeno? Xo Ndaluku okwe ku pa odibo. Ile ku shi eshi hai longifwa hano? Pashuka ndele to tale, ou li omutumba komakipa nomakolotwe omavaya akweni a fiila apa medina lomesho aa vehe na. Mutekulu woye ohandi ke mu tala ohandi ke mu shikula mongula, ohandi ke mu shikula paife nga, ashike itandi ke mu eta komundilo, ndele ohandi ke mu fiya poixwa yopokati opo yo to dulu okumona ongula ngeenge kwashi, shaashi papa e li paife nga okwa kofifwa manga, nongeenge onda kala inandi endelela paife ohatu mu kufwa lela. Eshi Shekunyekela a popya ngaho okwa kana po. Manga ngaho tashi ya e litula mo hano ta fininikile Nyaangexuxwa ohonde noku, noku, noku mu kwataakwata hala a nangale nako, naye, okwa uda ashike ondaka tai ti, Efa omutekulu wange, okaana owe ka halela shike kefiko opo? Shekunyekele osho a popya ngaho manga ta piti poshivelo. Tashiya eshi a uda ewi okwa ti, Meme, ei oixuna. Okwa fikama, ndele ta penuna odelela yaye, opo e i tuvikile Nyaangexuxwa. Eshi ngaho ngeno e ke shi helula mombada, ye Shekunyekele okwa ponoka ko nale, ngodula yeemawe, te mu valele onghwalute yomomutwe ya nana. Tashiya okwa penduka ye ta ingida mokule ta ti, Napopilwe talika! Mupya munene Shekunyekele okwe uya a homata, ye okwe lilongekida nale. Hano eshi a fika pomudingonoko opo okwa fikila ashike ta tilile ofunda yeemofi nokapwa li nande oumwe ta dulu okunyamukula ile okuuda eshi tashi popiwa. Tashiya okwa lombwela Shekunyekele manga e li pedu ta ti okutya oku na oku mu talela ashike omumati sha a penduka oku na oku mu shikula ota xupile nee vali peni mbela. Okwa twikila ta ingida mokule ta ti, Oshike ndi na okudulika eenghono nokudengwa komavaya, shaashi ashike a hanga nge inaandi lilongekida? Oshili nghene ndi li aame handi dulika eenghono kuNyidulu yaKaxuxwena, ame onda dja ndi mu te nokuli twali manga twali atushe oukadona. Eshi ta popi ngaho oshipa shaye otashi shendjele molupe lashinime noipembifo yaye i li koshi yonduba yohonde. Shekunyekele eshi kakwa li e na nasho, okwa tumba po omutekulu waye, ou ta monika a loloka ye okwa leela neenghono. Eshi va ya pondje, okwa kufa oshimbodi shoshidila ndele te shi umbile mombada. Mepakumo ashike leisho osha shituka onghombodila ndele tai uya pedu ndele tava londo. Odila nghee ya tuka nafiyo olwopohambo. Eshi va fika lwopopepi nohambo apa pe na Nghipangelwa Shekunyekele okwa lombwela odila ei kutya nai tule manga a londeke omumati komuti u li nawa opo a dule okufuda po nawa shaashi ngeenge okwe mu twala ko pondalu yaNelyanga ita ka kofa, ota ka ninga ashike omahaluhalu komalaka omundilo. Shekunyekela omumati okwe mu londeka nokuli komuti womupapa u na oitai i li pamwe ya fa ombete. Omuti te u kondeke nomafo omuti womupuudi. Elalakano vati opo ngeenge venya vootashiya va shikula ko va hala vaha fike po pomuti apa ile ngaho ve u mone. Shekunyekela eshi a mana oilonga yaye okwa ya ka pite puNyipangelwa ndele te mu lombwele kutya Nghiyangixuxwa okwe mu fiya peni. Ongula eshi kwasha Nghipangelwa okwa kufa ou waye wanamungongo, ta fenya mokandjato oko a pewa kuxe onga odibo. Konima ta ifana Ndjukuma opo va ka tale Nghiyangixuxwa. Omuti oku kwali a londekwa kawa li ngaho unene u li kokule, ye Nghipangelwa ina kala po oku u mona. Eshi a fika pomuti apa, Nghipangelwa okwa tameka oku ifana omutekulu waye Ashike natango Nghiyangixuxwa okwa hangikwa e li koshilongo sheendjodi. Okwe mu pendula, ye te mu pula ngeenge ota dulu okulondoloka. Nghiyangixuxwa okwa nyamukula ta ti vati ita dulu, ye ta pula vali kutya komuti okwa londa ko ngahelipi. Vati okwa fa ita dimbulukwa nawa kutya oshike she mu londekifa ko. Ekundi la lombwela okatekulu kutya inaka pumbwa okulipula eshi sha ka londekifa onghee natango okwe ka pula opo ngaho ka londoluke. Omumati eshi a dja komuti natango kakwa li ta dulu okuenda, okwa leela neenghono. Nghipangela okwa tumba po okatekulu hano ndele te ka tula koshushu voo ova ya nokuli. Eshi ngaho va enda ko okanano kashona, ove udite nokuli konima yavo eshi taku ngungutula. Eendaka doovene okwa li da fa dovalumenhu, ashike mbela ovahapu? Ndjukuma ombwa yavo yongolombwa oya tameka nokuli okukwina, yo tai lixwinine nokukala ya yuka momaulu aNghipangelwa ou e na omutekulu koshushu. Eshi sha tilika nena kuNdjukuma nena oshike? Kutya odibo ta denge oyo nena, osho ekundi le lipopila. Ekundi paife ola hangikwa koumbada woovene, oli wete nokuli nomaulu taa ningi adjuu, sho eshi oshe mu ulikila kutya ovanhu ava ve li konima kave shi vokoluwa. Nena oku na kuninga ngahelipi ye omutekulu itaa dulu okuenda ngeno pamwe tava li nande onghaku? Ovanhu otava popi ashike itava fiki. Omulumenhu momutwe waye paife omalipulo okwa ninga monduba. nokwa tameka nokuli okukala ta kevauka konima ombali luvali. Paife oha ningi ashike a tale komesho, a tale konima, nomunhu tuu e li ngaho koshushu. Eshi Nyange kwa mona kutya itashi pi vali nameva, okwa lombwela xekulu ta ti, Tatekulu, ino tala vali konima, haame nandi kale handi tale ko. Ove tala ashike komesho. Nyange kwa paife oye ngaho nee ta tale konima, nafiyo ngaho hewa va enda kokanano konhumba. Paife Omawi okwe va endja mo nee nokuli, oto hale u tye nokuli pamwe oku na ashike nande oshixwa shimwe wo a mbaduke ko. Shikwao vali, omawi okwa li taa ulike tae lihane, amwe okonima, akwao omomunghulo. Ndjukuma ke na apa kwa li ta dulu okukala shihefi ashike momaulu aNghipangelwa. Ekundi nande la kala la tala komesho ngaa, omesho Omomwenyo waye omu na ngaho oumbada muhapu. Oku wete omutekulu nokuli a keuka hano a kwata unene efimbo. Okwa li ta diladila kutya pamwe omutekulu oku wete sha nande oku li ndele pamwe okwa nyengwa okupopya. Nghipangelwa opo nee a halika a fa omupofi, naye okwa keuka nokuli opo a tale kutya oshike naana tashi talika komutekulu. Ita efa nande a wile melambo omanga e na omesho. Mukatale okwa tula mo oshikumbwati opo ngeno a tale a kale kokule ashike inashi kwafa sha. Ndjukuma okwa kwina ashike natango a yuka momaulu aNghipangelwa. Kape na malimbililo naye okwa hala evatelo. Omulumenhu eshi a tala konima okwa fa ngeno e wete ko sha, onghee okwa tala ko nawa nomesho taa konenene opo a mone kutya oshike lela. Paife ekondobolo ola hokwa ashike okutala konima lo itali tala apa tali lyata. Mokukatuka ngaho onghatu imwe, sho oshiwedi shaye oshe mu inda po nokuli, ndele ta punduka. Elao linene, Omutekulu okwa hangikwa okwa hangikwa hewa a tala komesho. Xekulu eshi a punduka ye ine lidenga po, okwa fikila po ashike omutyongi wongwe. Nghipangelwa pedu naye okwe lihela po ashike, yee natango okuli ofika ta tale konima oku a dja. Fimbo eli, Nghihangehu okwa lombwela xekulu kutya paife oku li nawa nota dulu okukatuka kuye mwene. Tava ende. Tava ende nomawi ngoo avo evali konima, woo itaa fiki. Nghee va enda nafiyo opohambo. Nghihangehu okuli okuli nawa lela ashike ota dengwa ashike kunakaidi. Nghipangelwa okwa fikila ta ngalanga okangalamwifi opo ve lipameke nomutekulu waye. Konima okwa ka pitifa oimuna, eshi e di kandula okwe uya a pule nawa omutekulu waye kutya oshike sha li po naana, okwa li e li peni. Ngeenge okwa kali ta dimbulukwa oinima nawa melandulafano ota popi ashike oinima ya tulwa mumwe. Xekulu naye okwe mu pa ehokololo laye nghene a lifwa mungenge keenime di li mbali. Nyange okwa ya mo ta ti, Aaye, odo kadi shii eenghoshi doshili. Ehokololo onde li uda tali hokololwa komushamane umwe wongwala e na eendjedi dile da twa mepunda. Osheshi ashike nda fa nda dimbwa kutya okwa li ta ti naanaa ngahelipi. Nghipangelo eshi kakwa li e shi udite ko. Ote lipula kutya Shawakembo ota ka kala ehe fi woshili ngahelipi ye okwe va mona. Nokaxungu aka taka popiwa ke na ongwala okwali ka ama peni po opo hali omunhu penya? Omutekulu wange pamwe ota hangikwa keemwengo ile oshike mbela onda pumbwa okuninga po sha. Osho ekundi le lipopila momwenyo ye a tala okatekulu momesho. Eshi etango la heluka, Nghipangelwa ova shinga eenghwandabi opo ve ke di nwefe kondobe inya a mona onghela. Melila Okwa li mwa yela shekesheke, nomhadi yaNghipangelo yonghela kai mo. Pamwe oya dimwa po komhepo yonghela yepukupuku, osho Nghipangelo e lipula. Eshi va fika pondobe eengobe kakwa li da hala okunwa. Omhedi Muunda oye di kala komesho, hano e di keelela. Eshi otashi ulike kutya momeva omu na okukala mu na sha sha puka, shaashi eengobe oda tameka okuninga nokuli oshuulilo. Momeva omu na shike mbela? Osho Nghipangelo e lipula. Nghipangelo okwa kufa odibo yaye ndele te i tanauna luvali mombada, nokonima okwe i umbila momeva. Eshi odibo ya fika momeva, ngaho omeva aeshe omombada hano a ninga po a fa ekufikufi lefuta la lya meenyandi nomepapumo leisho a shituka manga A shituka manga ina oka nawa, hano a shituka ohonde. Ondoba aishe. Oh, tashi ti oshinima eshi nani kashi fi omeva, mboli ndele nani ohonde ashike yongaho. Manga elaka laye inali pwa mo mokanya, yo ondoba oya pwiinina ombaadilila, ndele tamu kukuta nee nee, to hale u tye ngeno okwa pita nande omido dihapu inamu talama omeva. Konima yokafimbo kanini, ondoba oya hada natango komulungu. Eengobe da hovela nokuli okunwa. Eshi eenghwandabi da mana okunwa ngaha, ovo ove di shinga nokuli va shune kohambo. Oshipwilikini wange, oshitukulwa shetu etukulwa letu etihamano opo nee la xulila po. Natu ye netukulwa etiheyali okatendo kotete. Manga omakondobolo e dili konima hano va pwila ngaho moku di shinga, vo ve wete nokuli eshi eengobe tadi kukuma. Muunda okwa tameka ta i meendabo hano ta fudu, ye ota teya oixwa, omanga edi deedidi otadi sitama oombali luvali doo tadi dimine. Oilyatambwa nehove oda yelula omipolo da tala komesho. Nghipangelwa okwa mona kutya mutu ope na sha shimwe sha puka, onghee e wete Muunda ta i meendabo ye ta ulu ngaho. Ekundja ola dja ko tali ende li li pokati keengobe. Manga ta pupu ye te linyovaeke ngaha, ye ta tale ngaho natango komesho, okwa uda eendaka dovanhu tadi popi. Eendaka edi tadi ulike kutya odoukadona. Oukadona otava di peni mofuka i fike apa? Ovokoluwa tuu ile oilodi ashike ei ye liyada mofuka omu? Osho ekanda le lipopila, lo tali ende la finda oku taku di eendaka. Nghipangelo okwa kala manga ofika, ta pwiikine nawa apa tapu dilile omawi shaashi okwa li kwa fita nai. Ta ende ngaho a finda komesho nomutima waye tau tenge. Tuu, oukadona nee ve li mofuka, mofuka kape na ofuka haikala eendona nee. Ndee nee oya ka kala ina eendona ei. Osho nee ngaho omupwilikini wange. Mepangelo paife ota ka tala nee ngeenge oukadona ovo okoluwa tuu ile oshike naana. Eewa, natu xulileni nena opo omupwilikini. Ou wa hala okupula kombinga yokambwa aka Nghipangelwa yaNghishidimbwa, ashike kakepo manga opena ashike soft copy, oto dulu okudengela nge 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omupwilikini, kala wa yambekwa.